Республикӑра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсенче 100 балл пухакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр чи пысӑк кӑтартупа шкул пӗтерекенсем 43 пулнӑ пулсан, кӑҫал 64 ҫамрӑк палӑрнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ харӑсах икӗ предметпа ҫӗршер балл пухнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейран вӗренсе тухакан Ольга Васильева вара виҫӗ экзаменра ҫӗршер балла тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ пикепе Анастасия Сидорова тӗл пулчӗ. Ольга вырӑс чӗлхипе, химипе тата биологипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсене тытнӑ. 100 балл мӗнле пухма пултарни вӑрттӑнлӑх мар иккен. Ҫак ҫитӗнӳ вӗрентекенсене итлесен, киле парса янӑ уроксене тӑрӑшса тусан тата вӗренес ӑнтӑлу пулсан килет. Эпӗ саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн иккӗмӗш лицея вӗренме килтӗм. Мана кунта вӗренме питӗ килӗшрӗ. Манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пӗтӗм вӗрентекенсене калас килет. Уйрӑмах хамӑн классный руководителе, химипе вӗрентекен учительницӑна Рутюнян Армине Маяковнӑна. Эпӗ медицинский факультета вӗренме кӗресшӗн. Тухтӑр пулас ӗмӗт ахальтен ҫуралман. Аслашшӗ-асламӑшӗ час-час чирленипе хӗр ҫак утӑма тума шухӑшланӑ. Ольӑна 100 балпа кирек мӗнле аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ ҫуртӗнче те йышӑнӗҫ. Анчах вӑл аякка каясшӑн мар, Шупашкарта ӑс пухма юласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Борис Андреев.